Kanglabu Meeyamgi Tainafam Oirakpa Laibak Thibani haina Utra Sanglen na Fongdokre. Matamgi Lengak asida Thokiba Amadi Thokliba Wathok Lanthok Kayagi Pendaba Sauningba Kayabu Kangla Laifam Lenda Hek Tainabagi Mafam Ama Oirakpa Asi Yamna Laibak Thibani haina Utra Sanglen Sanako Nungna Thadorakpa Cheral Amana Fongdorakli. Cheral Asina Makata na Fongdorakpada Tha Asigi Tareta Utra Sanglengi Maichou Sing Angom Ningthau Custom Secretary Amadi Fam Naiba Sing Yauna Akhanaba Mifam Ama Famki. Mifam aduda Warep Kaya Lauki Loinana Matam Amagi Kanglada Laibak Wayal Tauringai Oiragadi Asigumba Thawong Asi Kharachunei Adubu Kangla asi hauzikti pakhang magi senglaba laifamlen oiribani. Laibaki awaba maisha langba kaya leiragasu lingakta natraga mari leinaba singda tainabiu. Kunai amadi chatnabagi wangmada yai haiduna asum chatharaklagadi. Matungdasu henna sathiba thawong kaya Kangla Laifamlen da thokloi hainingai leite. Kangla Laifamlen bu atopa furup amadi lining shingi mamangda masak thianbata natana tauhaidaba amasung namung mathabak kaya taurubadagi chingu lai singi ahakpa jaibi jaitheng kaya Laibak asida pirakloi hainingai leite. Haukibana haukre matungdadi asigumba thawong sing asi amokhanna Kanglada tawbidanaba makhatana haiza wafamju thamlakli.